Assalamualaikum. Aduh, ah. Eh, dia salah buku, eh. Kecil lagi bukunya. Assalamualaikum. Salam. Pagi, Bu. Aduh. Lah tibo dah, yo? Ibu lah tibo lah. Ai, ibu lah tibo lah, yo, ha. Lalok-lalok sapatu, yo. Den bali sapatu rancak dek amak den untuak sakolah. Bali. Mai, Bang, den tibo lai. Weh, den dapek pampian satrio, nah. Kapan dah awak? Iyo, den cak barang, ah. Wah, ha, bia awak. Iyo. Eh, wah, gula. Iyo. Gula. Tadi malam, ya, PR lagi, Bu. Ado nan bali nan baru, bali kilo. Oh. Wah, isi tas Bapak. Ado ketapel, senter, boleh? Batu. Oh, iyo, Pak. Oi, jangan bincang, Dek. Tadi ibu lah tibo lah, Dek. Tu lah tibo ibu tu, saya bincang, Dek. Nah, aku ni bukan motor, bilang nak senang je. Kita nak laju, eh. Kau tunggu, Dek, kerja. Jangan bincang laju, Dek. Ayo, bincang laju, ini nak laju sorang, San. Eh, hei, jangan tak, mah. Selamat pagi, Bu Guru. Pagi. Wah. Oi. Ibu, ibu, wah. Lai mandi ka sakolah, Dek, ah? Katik-katik se ndak tarang ajo ngecek. Lai mandi, mandi, mandi. Lai mandi ka sakolah, lalok-lalok e, ha. Mandi se ka sakolah, Dek. Kok ndak mandi, ndak samangaik ka sakolah, Dek. Galak, galak karajo. Alah jawab tu, Bok. Oh, ibu alun tahu sia namo anak ibu guru lai, ha. Nah, sekarang ibu guru mau perkenalkan diri. Nah. Ya, Bu. Perkenalkan, nama ibu Wika aja. Oh, Wika aja. Tu namo panjang Wika aja, Bu? Wika aja deh. Wika. Isi orang pa di jalan, nama ibu Wika aja. Oh, Wika aja. Yalah. Wika aja, Bu, aja ibu tu nak. Eh, tak mungkin aja ibu deh. Oh, tak. Ibu banyak utang deh. Oh, banyak utang ibu deh. Oh, namo. Namo saya Wika aja. Lah, kini anak ibu guru lah perkenalan lah, mulai dari yang batopi merah, Pak. Bu, ayo, yo. Pak, Pak. Aku sekolah aja lagi, ha. Berabu, eh. Kaki je rancak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo awak Dasril. Ah, Dasril. Namo panjang Dasril Joneh. Dasril Joneh. Awak pindah kamari, awak siko sakolah awak dari Jawa. Oh, dari Jawa, Srei. Ya. Umua 41. Eh, itu banyak. Sekolah ya? Yo, Bu. Awak ingin mengejar cita-cita awak, Bu. Ah, cita-cita tu? Jadi dukun, Bu. Oh, jadi dukun. Eh, dukun, Bu, dak ado sekolah, deh. Ak jamaah, yo, Bu. Oh, jamaah sekolah, sekolah, deh. Yo, Bu. Rajin, rajin sekolah, deh. Yo, Bu. Alah, ado nak batanyo? Ndak. Alah. Nah, boleh mandi. Lah, cubo lah maju ka muko lai, deh. Awak, yo, Bu? Iyo. Eh, awak nan paliang cantik siko, ha, deh, deh. Ha. Siko tagak, Bu? Iyo, lah, baco salam lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak namo awak Laso, Bu. Laso. Iyo. Namo panjang? Namo panjang awak Laso Lopitas Kinai Sarai. Oh, Kinai Sarai. Tahu lah, Bu? Cita-cita? Ah, cita-cita awak duo, Bu. Duo? Kok model iko baju sepatu awak, Bu, ah, terompah. Sepatu yo rancak sabalah, eh. Iyo. Nan iko keceknyo nak jadi guru. Nan iko keceknyo kini, karajo di tukang, jadi tukang ka dapua, Pak Iyul Kadok, Bu. Tu kok terompah. Tu nyo cek Iyul Kadok mandaftar pakai, apolah, ijazah lah tu kok sekolah, Bu. Oh, cito tu daftar ka sekolah tu. Iyo, Bu. Lun tu kerja lah. Iyo. Tu pada sekarang sudah lah? Indak. Oh, lain indak. Lah, Bu? Lah. Lah, ambiak lah, Bu. Nah, tu nak batanyo ka kawan ya. Kok nak main pensil, siapa namo kan? Bu, Bu. Apo, apo? Perkenal, namo awak si Al. Si Al. Ya. Namo panjang. Namo panjang si Al. Nah, itu namo panjang, Bu. Panjang. Itu namonyo. Iyo, Bu. Duo huruf sajo. Itu namo. A, ciek, L, ciek. Tinggi bana namo. Iyo, bae lah, Bu. Lah itu dah, lah itu tapikia jak dalam paruik. Urang paruik mak bikin namo kan, ya? Iyo. Kok padusi iyo namo? Kok nak padusi tu lain lah, lain. Nah, cita-cita jadi a kan? Cita-cita lah murah, Bu. Jadi seorang pak tukang. Pak tukang, cita-cita. Iyo. Yo rancak-rancak cita-cita ni, Bu, ya? Iyo, Bu. Tingga di ma? Tingga di apo, Bu? Di Guguloh. Kuliah dak lulus sana? Ndak, Bu. Alah, duit alah. Bilai. Lah, Bu. Alah, ding. Ah, panjang bana. Ah, semua nak bilang bakal belakang ya. Oh. Gang, gang, gang. Oi, nak pulang lo, oi. Nak pulang lo. Perkenalan diri, perkenalan diri. Sia namo, sia namo, sia? Eh, ya, lah, lapangkan, duit lapang lah. Bingung dia. Nah, sekolah lah, nah, nah, nah. Waalaikumsalam. Namo den, Roza. Woi, woi. Baco salam tu. Salam. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namo Roza. Roza, namo kan? Roza Al-Andi. Al-Andi. Lalang, lalang Andi. Oh, tujuah main lalang, ya? Yo. Oh, iyo, sa. Yang lain pandai balalang? Oh, pandai. Pandai. Cita-cita, Al-Andi kan? Oi, cita-cita, cita-cita. Cita-cita. Oh. Naiak bensin guru dia siko kan. Pakak budak anak. Iyo. Jadi dokter, Bu. Woi, jadi dokter. Dokter ah, dokter THT. Dokter gigi. Cita-cita, tukar ni cita-cita namanya. Apa, Bu? THT. Dokter gigi, Bu. Ya, dokter gigi. THT talingo pakak. Ya, Bu. Sampai, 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 sampai. Bu. Eh, duduak, duduak, oi. Duduak, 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 duduak. Eh, ya, duduak. Cita-cita nak jadi dokter lah, nah. Lagi ubiak urang pun. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Jawek lah salam. Waalaikumsalam. Teman-teman. Ini talambek. Ndak pakai, talambek hari partamo sakolah. Ih, bagus sudah. Isi dah mulai talambek lah, dek lah. Alah. Jak ma tadi tu? Sudah talasai jak mak ka sawah, Bu. Eh, bisuak babirang, mak sudah sekolah ya. Ya, ya. Ah, rajin sekolah lah, dek. Ya, Bu. Ah, cubolah perkenalan lah, nak so. Maleh, Cek. Ba takut maleh. Dek, awak nan gadai sibuk kini tibo nyo, bos, eh. Eh, yo kamek-kamek nak ibu nombor duo, so. Gadai kafe, Bu. Ha, gadai kafe. Pak, rusak jiwa den ibu, Pak. Sia namo, sia namo, Bu? Nyo ka perkenalan lah, saba, ado Asril. Eh, dulu, malu. Hai, guys. Hai. Wah, namo Reges deh. Tu? Baso. Urang perkenalkan diri urang. Oh, betul. Itu baru sini. Iyo, sapa sih? Hai, guys, perkenalkan, nama saya Welly. Cita-cita pengen jadi petani yang baik di dunia ini. Umur masih 17 tahun. Jadi petani, cita-cita Welly. Roza. Eh, Pak, ini umur, Pak. Udah gede, anak gadih, bro. Tahu ya, kan? Jadi, dia nak masalah je tadi. Ibu nak gadih, masalah je semua-semua. Lah, matu, eh, jalan lantar, Pak, lah, gaya. Aku dah kan, yang berjilbab, dia berjilbab. Ah, nah, seorang lain, siapa? Mau gandeng, kamu je lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo Hanifah. Hai, Hanifah. Hai, Hanifah. Hai. Ah, cita-citanya jadi artis terkenal. Weh, dia cantik, Hanifah. Apa? Weh, cantik, apa beragam? Umur 15 tahun loh, Bu. 15, ya, cantik, cantik lah. Terima kasih, Bu. Iya. Jawab yang dulu lah. Indak, kok gigi ni tatalek di warung lah. Untung ni, untung ni, ah. Awak tagak? Ah? Dah dua lai. Untung ni, ah. Kek, ah. Mana tagak? Ayo nak ka tagak, ah. Untung ni, untung ni jatuh. Untung lah, ah. Kok talambek? Kok talambek? Oh, iyo talambek je, urang tadi mulai lewat awak tu, kok lah banyak urang tibo, ha. Bacolah salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Malu? Iyo, iyo. Perkenalkan, namo den Unju Al-Ali Al-Imam Al-Makmum Al-Tayamum. Wih, panjang. Namo pendek sa? Unju Aa. Panggilan? Unju. Unju lah, sa. Ya, cita-cita dia. Manjadi urang kayak dia tu, Pak. Mau urang dia, Pak. Pak Karno. Wah, maaf, Pak Karno, kan? Pak Soekarno. Soekarno, di presiden. Urang hebat. Oh, iyo, santai. Agiah den 10 urang pamuda den oyak bunyi ko. Cita-cita lah tinggi itu, sekolah talambek, subuh. Sigak pagi ko urang jak tadi dak baraja urang lah. Tangah tamanang lah cita. Apalah ka jadi presiden, baca tu lah beres, sakuah sekolah. Lalu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Ambiak, Bu. Pak, nunggu kawan aku tadi, ah. Oh, kawan awak tu, kan? Iyo, ni awak, ni kecil nak pe sekolah paket, caknyo. Deh, samo awak, awak malu surang. Ah. Tu dah nak tahu awak sia tahu. Kawan awak. Kawan awak tu, iyo, kepala sekolah situ. Hah? Kepala sekolah awak situ, nah. Kepala sekolah? Iyo. Apak anak sia balabuik lah, apak anak itu kepala sekolah awak, nah. Iyo, tahu. Ni nak ado ngecek ni kepala sekolah lah. Iyo, apak anak balok, kamerang apak ko, apak kecek lah. Apa kenalan lah, yo, sebelah. Sia awak? Iyo. Namo sia? Namo awak? Iyo, namo awak. Namo awak, Pak Kepala Sekolah? Awak lah, lo. Awak, lo? Iyo. Oh, Pak, dari Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo awak, Ini geser awak ka muko, ngapa pintar nak pulang sok dia? Itu tadi udah pakai opak tu. Ini betul lagi. Dah agak, macam dah muko sekarang. Namo awak Robi Akbar Dinata. Akbar. Akbar. Apo Akbar, Muang, eh? Akbar. Yo, awak anak piang gadang. Oh. Tu Apak Akbar namo awak. Bara adiak tau? Tigo tu, Pak. Lah, tigo, tigo. Di ateh, ha? Di ateh, ah, mak awak. Ah. Yo. Tu pas sekolah kini, kan? Yo, awak kan Pak Jorong, Bu. Di kecek Pak Wali, pakai ijazah nyo. Ndak ado ijazah dah? Ndak ado ijazah dah. Ah, ndak ado ijazah. Kawan ni kusuk, apa mak, apa pala lah. Dia awak nak tahu cek kawan awak tadi. Iyo, Pak. Minta maaf, Pak Pala, minta maaf, Pak Pala, lo. Maaf, ya, Pak. Sama-sama. Salah mau Pak Pala awak, Pak? Ah, lah duduk lah, Pak. Duduk deh. Kenapa, Pak Pala? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hendra Joni. Pak Hendra Joni. Iyo, Hendra Joni namo. Panggilan Jihan. Jihan. Sani namo? Pak Jihan. Tanyo lah, Kak. Pak Jihan, Pak. Sihen, Sihen. Oh, Pak Sihen. Ini tadi mah, mana, Pak? Pak, di pulau sekolah siko ya, Pak? Iyo, tinggal lamo di sekolah. Apa namanya, kasus? Nah, itu juga Pak Pala, kawan nah. Itu yang Pak tanyo ke Pak Pala, anak Pak Pala dek gadih nah. Lah bara lamo, Pak, dari Palu ka siko, Pak? Baru 1 tahun, ya. Oh, 1 tahun. Kiro-kiro 12 bulan lah, ya, Pak, ya? Iyo, kiro-kiro itu. Ah. Nah. Oh, dia kan kenal jo Pak Kepala Sekolah, kenal jo Bu Guru. Nah. Awak karajo, ya, Pak. Ya, Pak, kami karajo, ya, Pak. Iyo, Pak. Kasih, Pak. Kami lai ndak cakak-cakak, Pak. Bacakak, Bu, kami ka kantua deh, Pak. Bacakak, Bu, lah, Bu, saya ka kantua sama. Ah, deh, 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 deh. Tu, Pak, memang lai. Kini, Pak, dah, dah, ka kantua. Oh, ka kantua, Pak, deh. Ah, deh, Pak. Kenapa, Pak, kemarin, Pak? Tapi ado murid tadi, Oh, Pak, saya cantik, Pak. Santiang-santiang anak sini, Pak. Pak, mau sampai ke satu, cita-cita tinggi, Pak. 5 kali 5 tambah 4 kurang 2. Betul, kita kan. Ndak ado, pi cita-cita tinggi-tinggi tadi, pi bamain-main se sekolah, wah, caro dah. Oh, Uncu, Al-Ali, Al-Imam, Al-Makmum. Yo. Mangado, mangado. Iko, Buah. Ha, ado. Sobok Indonesia, sobok, Bu. Di Grobi apa? Tio basobok Indonesia. Benua Afrika, sobok, Bu. Ha. Tu dakek benua Australia. Ha. Wak cari ndak ado sobok apo. apo deh, Bu? Ah, ndak usah, Pak. Ka pondok ndak ado juo siko deh, Bu. Muaro Busuak ndak lah ado deh, ah. Koto Lalam tu nagari ado juo deh, Robi ko deh, Bu, ah. Ndak ado nampak dek awak sinan deh. Ado deh, Bu, ah. Brazil tu buek, Bu. Wak nan caliak tu? Iyo, Bu, ah. Ah, bisuak, Bu, Bu, ka kantua balai sek deh. Kito samo samo peta ni, Bu, ah. Itu namonyo globe, tu peta dunia tu di sinan, nah. Iyo, Koto Lalang kan dunia, Bu. Lah, ma Koto Lalang masuak sinan. Koto Lalang tu ketek tu sinan deh. Koto Lalang masuak Indonesia, nah, kan ado kota peta Indonesia, sinan nanti ya. Iyo, ado Indonesia, maraso siguak dek kau, ma ado Koto Lalang siko, ah. Iyo, dah ado di sinan Koto Lalang deh. Nyo lai ado sabananyo, tapi nan nampak sinan deh, nyo dek gadang tu, nan gadang namo nah. Oh, betul tu. Iko bagalok sabaduo, ha, ha. Tu lah ka jadi presiden. Kuah, oh. Kuah. Al! Al! Ya, Bu. Ba, ka sakolah, kan? Cita-cita lah di Pak Tukang, ya. Ni baru main tadi, Bu. Kuah ni bakarajoan, kah? Pak Robi. Pak Jorong. Apo? Ko manga abih senter ni, ha. Mulai, mulai, mulai. Ah, dah babawa, eh, kah? Pak Das. Awak pulang garo, Bu. Pulang. Bu, tembak, tembak. Oi. Misi, Bu. Misi, kama, Bu. Kama? Parah, Bu. Apa lah? Tembak, tembak buruang sawah, pakai, pakai ka mangaro, tembak buruang sawah. Alah, siap, ya. Siap, sekolah. Bu. Alah. Wak pulang, Bu. Ni pulang se dia, Bang. Pak Jorong, kan ijazah se Pak Jorong nak nyo. Karajo maleh. Samo juo Pak Guru, nak tibo, nak kudian, kalua, nak dulu. Iyo, nak di Pak Jorong lah, nah. Cigo lah di lakang nan gadeh-gadeh, ha. Tunjuak ka lakang tu, ha. Ha, nak batambah pangana ni, ha. Malu lah karajo, ya, Bu. Samo pulang, leh. Ibu punyo masalah, Bu. Cubo lah ibu ka mangecek, kayaknyo panek se mangecek. Nak ado deh. Awak disuruah dek Pak Wali mancatat namo panduduak sado. Atau? Atau? Nyo ka dietong ka lapor ka Pak Presiden. Kini kali. Yo. Kicen ka Pak Wali dek sakolah lo, yo. Bu, kau dapek gambar, Bu? Gambar ado. Awak buek? Yo. Lagi santiang, yo. Rokok merah tu. Ini jumlah ini, Bu. Bacum. Lah, yo, Pak Das. Mabuak nyo, mabuak, merah tu, Bu. Iko gata, Bu. Punyo gata, Bu. Berang, so, so. Weh, angkai inyo cek matuang, mana gata ni, nah. Ibu ko mangapa, Bang? Ndak, Mak, pindah, Bu, jauah lah, gang, Bu. Kan bisuak nak sakolah, kan, ya? Kodo nak gadai duo, kan? Batua. Kainyo mah sado, pai. Nyo kawalan dah, tau. Nyo nak tu, nyo caliak, ya. Apa alasan? Kan, nyo mundur lah, tau, Dik. Jatuah tunduk kau. Tunduk kau jatuah, ha. Semua cek banyak ruang. Bu. Oi. Iko mah sakolah, Bu. Ha. Indak aja cari jodoh tu, ah. Atau? Ko cari jodoh, Bu. Boleh-boleh, ah. Ibu, nak amat kami pulang, Ibu. Nak sakolah kami siko deh, Bu. Assalamualaikum, Bu. Pulang. Bu, pulang. Ah, pulang. Apo teh punyo sih, Bu? Assalamualaikum. Oi, kok pulang, eh? Tabuka. Ini, Bu. Ha, so. Ini, Bu. Nak nyo ijazah lai nah. Man Pak Jorong. Cak, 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 cak data lah, gai. Oke, labiah pai sado tu, can ka diaja deh lah. Cak anak-anak PAUD diaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unju, Al Ali, Al Imam, Al Tamim, Unju. Tabang sini, mah. Roza.